Maranata, Señor ta biniendo, 12 di yüli, un vishon di e sakudimentu. I den mi zelo i e ardor di mi furia, mi ta deklará ku riba e dia ei sigur ta bai tin un temblor grandi na tera di Israel. Ezekiel 38, vèrsikulo 19. Mi a mira algun ku tabata suplikando na Dios ku gritonan agonisante i ku un fe fuerte. Nan karanan tabata bleek i marká ku un ansiedat profundo, ekspresando nan lucha interno. Firmesa i gran sinseridat tabata wòrdu ekspresá den nan karanan. Gotanan grandi di sodó tabata ta kai for di nan frenta. Angelnan malbado tabata ta rondoná nan, primiendo skuridat riba nan, pa sera Hesus for di nan bista, pa asina nan wowonan por a keda fihá riba e skuridat ku tabata rondoná nan, i di e manera ei wòrdu guiá pa deskonfiá Dios i pa murmurá kontra di dje. Nan úniko siguridat tabata ta den lo siguiente, di keda ku nan wowonan fihá ariba. E angelnan di Dios tabata guardia su pueblo. Nan a haña enkargo pa hasi esaki. I segun ki atmósfera venenoso di e angelnan malbado tabata primi rondó di e yunan aki ku tabata ta den ansiedat, e angelnan selestial tabata move nan halanan kontinuamente riba nan pa kore ku e skuridat profundo. Segun ku e yunan aki tabata resando, tabata kontinuá ku nan gritunan sinsero. De bes en kuando un rayo di lus for di Hesus tabata bini riba nan pa enkurashá nan kurasonnan i pa iluminá nan karanan. Mi a mira ku algun no tabata partisipá den e obra di agonisá i supliká. Nan tabata parse indiferente i negligente. E angelnan di Dios a bai pa yuda esnan ku tabata sinsero i ku tabata resando. Pero Dios su angelnan a bandoná esnan ku no tabata ta hasi esfuerso pa yuda nan mes, i mi a pèrdè nan for di bista. Mi a puntra e nifikashon di e sakudimentu ku mi a mira, i a wòrdu mustrá na mi ku el a wòrdu kousá dor di e testimonio firme ku ta wòrdu yamá dor di e konsehonan di e berdadero testigu na e Laodiseanan. Despues, mi atenshon a wòrdu birá na e grupo ku mi a mira ku tabata ta wòrdu sakudí fuertemente. E kantidat di e grupo di e angelnan ku tabata guardia nan a bira dòbel, i nan a wòrdu bistí ku un armadura for di nan kabes te na nan pianan. Mi a tende esnan ku tabata bistí ku e armadura proklamá e bèrdat ku gran poder. E tabata tin efekto, i mi a puntra kiko e kos tabata ta ku a kousa e gran kambio aki. Un angel a kontestá i a bisa, E ta e yobida lat, e refreskamentu for di e presensia di Señor, e gritu duru di e di tres angel.